pada jelas itu adalah identitasnya. Oh, singkai. Di Denpasar, awak. Negara, ci ngelah danu. Awak ngelah danu. Ya, cara ci ngelah danu, kan, ci. Awak apa kan ngelah? Awak ngelah danu. Danu apa? Danu Berata. Tabanan dolah. Tabanan apa ke Berata, yo awak, Bang. Yes, ngelah. Indah, aku AA. Bu, sama gua, ci. Awak kuning berarti benar. Iya. Cinta itu membutakan mata hatiku. Lebih gemoy dari Indah. Bantal sumping. Bantal sumping. Bantal sumping. Bantal sumping. Bantal sumping. Bantal sumping. Lelenan, kan? Bantal sumping. Bantal sumping. Oke, kawan. Oke, kawan, sih. Satu otak merekebita barak merecelak ngetak-tak. Bantal sumping. Wis suwet liak. Wis suwet. Mone ngelek-ngelek ati ke. Wis sajan. Dini di gumi Badung penabuh sangat antusias, tiang nunas tepuk tangan majeng ring penabuh duéné dulu. Bangga luar biasa. Engkén. Tumbén-tumbénan cang wong tani kelén uli di Bangli, maan kelincah-kelincah dini di tanah Badung. Tanah Badung lén. Woi. Dari segi dekorasi. Dekorasi luar biasa. Penataan panggung luar biasa. Oh, ambuné, Bu, kena narapidana. Apa? Sing. Apa kena jembatan? Ambuné, Bu, nama lain Ida Sang Hyang Widi Wasa. Apa tuh? Tuhan. Tuh, itu kan bungut ci Tuhan. Wah. Né to nyacat ambu ci mai. Engkén. Ke gumi Badung igel ci nyacat ambu. Gumin ci benin malu. Engkén. Mara kéné cang igel itu. Yéh, terpal manjus. kuangan yéh. Ngelah perusahaan yéh Sangsang. Tabanan ngelah perusahaan yéh Tabanan. Badung ngelah perusahaan yéh Badung. Dénpasar lah yéh sing ada apa. Yéh cang lén. Nggih. Oh, yéh. Oh, Cleo. Hah? Cleo. Di Bangli to, Man. Ayo. Karena akhiran bahasa Bangli to O. Adi saya dah. Bo ngamah kulu Cleo. Né yéh apa? Oh, yéh Cleo. Di Bangli ci ngidih yéh. Oh, bukan Dénpasar lén. Engkén? Oh, Clé. Bati ka ci Oklé, gumi ci sing lapo dong walek gumin cang. Ah, ci sombong. Ci udah menep kan? Sing tuh mau ngomong awak. Hah? Awak sing bang ngomong. Yén awak ci mula sing bang ngomong, yén bungut ci né bang cang. Siang, ini awak uli Negara. Hah? Awak uli Negara. Hah? Aho, aho. Awak uli Negara. Awak uli Negara? Oh. Seken. Awak uli Negara. Oh. Men tenas ajak batisi uli ja. Bisa uling Gianyar sih. Begitu uling Klungkung. Siang. Engkén? Iya di Negara awak tuh onyo, onyo. Oh, bener. Adi ya? Hah? Adi? Awak. Oh. Onyo. Ben? Aong. Engdas. Engdas. Kan bener awak onyo, sing mungkin sun awak langsung engdas. Kéné ada deh. Sing kéto maksud awak. Men? Yén orang di Negara orang awak tuh mai, mai lah gua mai. Kemu. Iban. Oh, iya mai. Awak, Iban. Oh, iya. Iban. Iban. Oh, berarti raga Iban sesama Iban. Keren. Sing konsisten. Sing kéto. Iraga dadi pragina ajak telu di atas panggung, konsisten sama awak, awak jak makejang. Ah. Iban jak makejang. Ah, sing kéto nih. Engkén? Kayak gua ngomong jak emplegan nih. Ya di Negara orang awak tuh celepa nih, celepa, celepa. Yang orang Iban? Pesua. Yang orang awak? Celepa. Yang orang Iban? Pesua. Oh, yang orang awak celepa. Oh. Yang orang Iban pesua. Oh. Berarti jak kurenané jumah kéné dong. Engkén? Bu, bu, awak, awak. Siap. Siap. Bu, awak, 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 awak. Jangan yang punya yuk, Bu. Iban, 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 Iban. Siap. Iban, Bu, Iban, Iban, Iban. Itu Iban yang Ibu di tengah, Bu di sisi. Siap. Gitu. Sing kéto. Né lalu. Né apa neket batis cang cara ee. Sing caro. Apa dong? Saja. Oh, gitu. Sing. Makanya gitu, awak, awak. Iban, Iban. Eh, Ibanan, Ibanan. Sing kéto Iban di wengi apa déné? Apa di wengi-wengi apa bener peteng? Né ke Kecamatan Mumbu. Apa? Apa déné? Munggu, Munggu. Munggu, Iban di Munggu ngora awak Iban, awak Iban. Engkén? Nyana nak Munggu ke Negara telah beling banjar awak. Adi beling? Men kéto, awak Iban, awak Iban. Men kolih ci kéto awak celepang Iban pesuang. Sing kéto maksud. Engkén? Wih, maksud. Maksud, maksud. Maksud, maksud. Di Negara sing bisa ngora maksud. Bener. Contoh. Kedega basang awak. Sing ngerti-ngerti kéné, emplega. Emplega. Né kéné, yén Iban ngora awak to mai lakua yén Iban ngora, kéngkén ada anu. Ci kan sing ngerti ké munyin ci saling cang, kan? Oh, kéné maksud ya, Galar. Engkén? Berarti yén mai awak. Oh. Yén mai Iban. Oh. Oh, yén ngorang saya, awak. Ah, tuh. Yén ngorang kamu, Iban. Tuh, Bu. Itu aja saya ngomong dari tadi, ngerti dah, kalau ribet, kalau orang licin. Bahasa apa dong? Sing ngomong bahasa planet dong. Si kleke, kleke, apa kleke, kleke? Buah, buah. Buah. Buah kleke dong. Klengke. Buah klengke kan? Kleke, Kleke. Kle itu kata imbuhan cang. Aku dari Kodia, bro. Kodia iki yo. Kodia kok. Ah, sing ngomong Kodia. Denpasar, Kodia adané. Oh, gumi lacur itu. Apa masalah sih gumi lacur? Monto Kodia sing ngomong sih kota, kota tuh kota lacur. Secara gumin ci lacur. Ih, dia gumin ci lacur orang ci. Tuh, cang sing ngerti. Klé, klé itu kata imbuhan. Oh. Yén di Negara, macelana koloha mara klé. Klés. Jelék-jelék bahasa no. Men ké, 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 ké itu artinya kamu. Oh, yang di Denpasar ké kamu. Yang orang itu kamu ya, gitu. Itu ké ya. Hah? Itu ké. Adi itu ké ada. Itu ké. Itu ké ya. Masaut adéné. Tidak, ai cerak-cek. Apa cerak-cek? Tuh, adén tuké né munyi cek, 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 cek. Cek, cek, cerak, cek. Ini Negara cerak, cek tuh kedis. Kedis apa? Kedis cerak, cek. Cerucuk. Cerak, cek. Eh, oh, apa sih sing nawang? Ya, di Denpasar singkat, padat, dan jelas itu adalah identitasnya. Oh, singkat. Eh, kijo, kijo. Eh, awak nak nyeh, asal adu nak melaib duk, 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 kéné. Adi kéto. Ukurné awak cuma nak melaib, bakal ngoyong kan, bakal ngopi, tepén gendang awak. Kok nak gempa ke lengah? Angkal asal adu nak melaib milu, nak gempa buin. Ngaé ké, Ci. Éngké singkat dan padat dan jelas. Singkat, padat, dan jelas. Aluh to tono. Adi? Aluh yén kal ngomong to, aluh paingan nak ngerti. Adi? Orang apa? Orang balé banjar bes lantang sing ngomong. Mana apa adané? Lenjar. Yén balé kukul, lekol. Balé daja, lejo. Mangkuku. Yén mangku alit, kulit. Oh, ada kunci, wé. Yén mangku kusamba, kusam. Yén ada mangku alit uli kusamba, kulit kusam. Eh, jelék ternyata baca jelék. Eh, yén ngora balé banjar, lenjar. Yén ngora sepak bola bahaya yo. Adi? Sebol ada. Adi sebol. Men balé banjar lenjar. Balé kukul? Lekol. Balé daja? Lejo. Sepak bola? Sebol. Eh, tugasné cang mana nepukin ya? Oh. Cang sampai sing ngerti ja bahasa ya. Iya. Tepuk ya di toko bangunan. Oh. Cang teka srét. Dok, kija dok. Nih, ka toko bangun, ngujang, liku cek dek. Apa lo? Meli paku anggon macak bedek. Iya, ngelah jemuha, ojo hujan balas, gue jelék. Apa jemuha? Apa jemuha? Jemuha, jemuha. Apa jemuha? Ini kan baju belos. Eh, belos. Belos, belus, belus. Belus. Sing bisa orang ora belus. Apa? Contoh belos. Belus. Ya, ini ada jemuha. Ada jemuha, yo. Beli hujan balas. Kéné berarti ngomong. Eh, ucbal, ucbal, dut baj, dut baj. Apa dong? Hujan balas duduk baju. Mula gitu jelék ternyata. Sing ada melah nih. Miskin. Lén bo lacur. Gue cé orang Cilacur. Ini gumin siapa ngelah? Eh, adan gumin jangan mau sugih. Apa? Denpasar. Denpasar. Den. Den. Lot. Pasar. Peken. Denpasar. Lot peken. Emang ini sila peken? Lah. Peken apa? Tuh, ini baru tuh. Ini baru yang sili. Sili. Eh, ngidang kéné peken cangé. Oh, itu peken apa adané? Peken Badung. Ci uli ja. Denpasar. Ngelah peken. Hah? Peken apa? Peken Badung. Ngidih ci peken ke Badung. Sila peken Denpasar. Miskin. Eh, peken yo kéné, kéné. Makeber peken yo. Oh, makeber. Si Luren ajak Badungé, Bang, ini peken gitu. Kan Badung. Berterima kasih ci ajak Badungé, bo banget ci ngidih peken. Di Negara, peken Negara, Pasar Jembrano. Di Bangli, PKB. Apa tuh? Pasar Kidul Bangli. Oh. Oh, cang lah sih. Sing lah PKB. Lah. PKB? Hah? Apa dong? Sing PKB. Man? KFC. Apa KFC? Oh, KFC. Apa? Tuh, Kreneng Food Center. Sing masih iya ngelah. Ada, ada. Kreneng Food Center. Oh. Sing misi Denpasar. Oh. Yang cang di Bangli PKB Pasar Kidul Bangli ada identitas Bangli. Benar. Yang ci? Pasar Negara. PN. PN. Pasar Negara ada identitas negara. Negara. KFC. KFC. Kreneng Food Center. Sing misi Denpasar. Mani ganti KFC Kreneng Food Cen Pasar. Eh, adan gumin iya cocok ganti. Engkén. Denpasar. Denpasar. Den. Den. Lot. Pasar. Peken. Denpasar. Sing lah peken. Sombong. Engkén. Ngelah peken, ngelah peken. Né sing ngelah peken to aja. Siap sih, lihat barang. Cang di Bangli apa takon ci ada? Apa gelah ci? Yé? Eh, gumin ci gumi nongcrék, pang ci nawang. Gumi apa? Gumi nongcrék. Oh, lu mesti nawang flora dan fauna né. Maksud ci kan? Di Denpasar apa adané? Nongcrék. Ha, di Bangli sing ada nongcrék. Hah? Crék nong. Wéh, ijen-ijen nongcrék, nongcrék, nongcrék adané lengeh. Yé, dengarkanlah dari suaranya. Cret nong, cret nong, cret nong. Makecret malu mara maklenong, sangkala adané cret nong. Yé, yén cang nak ningeh, nongcrék, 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 kéto. Yé, nak cret nong bener. Yé, nongcrék lengeh. Cret nong. Apa sih ada, Iba? Nongcrék, cret nong. Negara nak tempuh. Apa? Cengéréré. Kéngkén munyiné. Eh, nak kéné munyiné asli. Ya, asli. Cengéréré, cengéréré, cengéréré. Cek, cek, nong, crek, nong, nong, crek, nong, crek. Beda kedé pragat. Iya. Cengéréré, cengéréré. Sombong. Ngelah peken, ngelah peken. Nah. Cengéréré. Itu sombong. Mau marah ci. Siapa yang gelah ci cang mall lah. Yé? Apa? Mall. Mall apa? Yé, né baru di Gatsu, saya senawan ci. Sing? Yé, mara pragat to. Mall apa? Mall terbaru di Gatsu. Mall adané, oh, Lipi World. Lipi World. Ada binatang berarti. Tadi gitu. Men Lipi World. Ada Lipi. Oh, di samping tuh Lipi Korba. Lipi Korba. Oh, Kobra. Itu, Kobra. Di samping tuh Lipi Sanca. Ci mara ngelah ngorang ci sing bisa. Oke. Lipi World. Terus sing Lipi World adané. Hah? Living. Adi ada atraksi ya, di. Amin. Adi bisa bungut ke knockdown. Iya, tenget guminé dini. Iya. 17 tahun cang dadi pragina. Iya. Dini ké gigit cang les. Ih, wih. Bang, lu. Eh, né tingalin to liu misi bulu cicing. Is, ih, kamu lima no. Umur bahasa Inggris ya. Apa tuh? Bulun cicing. Apa tuh? Tuh bahasa Inggrisnya. Apa? Umur jam sih. Tuh sing Lipi World. Man. Living World, living, living. Tumben ningali nak ngomong ngisi gigi. Lipi World, Lipi. Tuh ci sombong orang lah Lipi World ci sombong. Cang di Bangli mau nyata-nyata Bangli sugih. Iya, lah. Iya lah. Awak, lah. Anu gunung cang lah. Sombong. Ada né madan Gunung Batur sebagai ikon pariwisata di Bangli diakui oleh UNESCO menjadi Geopark Batur. Sing lah gunung jelema Denpasar. Lah, gunung apa? Pak. Gunung apa? Gunung Saputan. Eh, itu jalan lengeh. Eh, Gunung Saputan, Gunung Merapi, Gunung kata-kata kau. Krakatau gitu. Ya ada lah gunung cang adi meledak. Ya, kena meledak gunung cang to. Ijo. Dulu di jalan apa Gunung Saputan. Oh. Seret ci menang kangin. Oh. Tembus ci di suung. Engkén. Kena meledak. Apa? Tuh TPA cang. Tuh bukit sampah. Anjing lah bukit sampah. Ijo sing nyak lah bukit sampah. Ci gini lacur-lacur lah. Nah, apa biji lah? Sampah lah. Apa kan si ada aja dah dua. Nih, orang lah gunung dia ci sombong orang lah gunung nah. Iya. Weh, ci uli Bangli ci. Oh. Eh, cang matakon nah. Apa? Sik cang matakon. Apa? Ci Bangli lah pasih. Oh, petang bungut ci. Apa? Pasih. Oh, pasih. Awak lah ngelah pasih. Lah ci pasih. Lah. Ci siapa? Lo ci sebenarnya lihat bara. Apa lihat ungu? Keren. Iban wak sing ngelah pasih, awak nak ngelah pasih. Lah, ngelah pasih apa ci? Baru masuk Jembrana, aduh, pasih yeleh gitu. Yeleh. Yeleh. Ci lah pasih. Lah. Jembrana ngelah pasih. Tabanan ngelah pasih, Buleleng ngelah pasih, Denpasar ngelah pasih, Gianyar ngelah pasih, Klungkung, Karangasem, konyang ngelah pasih. Badung, Badung, masih Badung. Badung ngelah pasih, Bang. Konyang. Cing lah. Bangli sing ngelah tuh wala cing. Sampah nih. Yik. Eh, cicang dong, liu ngelah pasih. Ci kudu ngelah pasih. Pak. Semawang, Ben. Sanur, Ben. Matahari Terbit, Padang Galak, Ben. Lebih. Eh, Lebih Gianyar lah. Ya, nomor belum mau Bangli senawang apa? Pajak. Lebih to Denpasar. Adi? Oh. Gianyar pun lebih lah pasti ini dari mungkin cang akuin. Adi kéto, lo berarti cang lah pasti. Kan pasti ci. Lebih. Ya, kan dia bujang akuin, bujang ci bareng. Oh, bu, yo ngakuin lebih bisa malu nah. Ci guru lah pasti. Pak. Ci guru lah pasti. Liu. Dia sih. Ya. Sik, ya. Caleg. Sik, ya. Ide, ide. Ide to. Kagung ngelah pasih. Ngelah pasih. Sombong ci jak dua mau ngelah pasih nah. Keci. Cang di Bangli biarpun cang sing ngelah pasih sing masalah. Ada sumber air yang namanya Danau Batur. Danau terindah di Bali diakui oleh UNESCO. Danau Batur cang ngelah. Ci Denpasar, awak. Negara, ci ngelah danu. Awak ngelah danu. Cek, cara ci ngelah danu, keci. Awak apa kan ngelah? Awak ngelah danu. Danu apa? Danau Berata. Tabanan dolah. Tabanan apa ke Berata yo awak, Bang. Yes, ngelah. Yes. Ci sing ngelah danu, ci. Ngelah. Miskin. Lah. Oh, lo ibu kepala. Iya. Danau tempe. Eh, danau tempe itu sing danu sih dengan ngai di jaba pura nih. Iya. Sing ngawak-ngawak ngomong. Danau tempe seperti namanya, Bro. Apa? Danau yang linggahnya lemen tempe. Danau apa linggah lemen tempe? Eh, ciwak sing keren kemu tuh ngomong. Iya. Danau tuh mau linggah makan melalui kok kemu. Ijo ada danau linggah lemen tempe. Sing ada. Danau Berata bagus. Nomor dua. Bu ke Berata yo. Kok sing malunen ngakuin. Eh, danau apa tuh linggah lemen tempe? Danau, danau, danau tempe. Iya. Iya, danau aja lah mesti ye. Patuh. Tuh. Misi ye. Ijo danau tempe misi ye. Misi ye, Di. Berarti, hah? Di apa, eh? Di tempe. Eh, Bang, yo dah. Ada ci ngomong, si pas ngai-ngai, cai. Jadi danau tempe di tempe, iya, bedi-bedi jorok ci nih. Si jorok. Man? Si jorok orang ci. Eh, mani ci melali kemu dagang lalap. Kemu dagang lalap. Oh, nak lalap sepeda motor. Aduh. Tuh lalap lengoh. Mencoba lalap. Lalap, goreng, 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 goreng gitu tuh. Oh, lalapan. Tuh, gua dagang lalap. Mulu gitu Denpasar, oh. Tuh mulu, makan singkat padat dan jelas. Dagang lalap. Gitu apa ya? Konde mana lalap apa betok bahasa? Adi gitu? Dagang lalap. Yen ngurang perempatan. Empat. Bener menyambung, Mon. Adi? Perempatan ama. Adi gitu? Empat. Egen, egen. Pempat. Eh, gitu tempe misi bedik-bedik, ye. Tuh, gua dagang lalap, Bu. Beli tempe tahu satu. Begitu? Goreng apa, Ci? Apa? Tempe tahu. Begitu? Celepang malu kebiye basane. Seret, celepang marah ancit. Meyeh lah tempe bedi. Oh. Kadena anak tongos, awak iban, awak iban, awak iban. Tongos awak iban. Apa sih? Eh, miskin yo, eh. Aja. Logat aja. Logat aja tuh bedik-bedik lalap. Orang perempatan. Perempat. Yang orang metabrakan. Menabrak. Oh. Medagang ya langsung. Adi? Metabrak telur, metabrak terang bola. Martabak, lemah. Oh, berubah. Sing. Berarti yang ada nak metabrakan di perempatan Jalan Gatot Subroto. Inggih. Ini yang ngomong. Eh, ada nak metabrak di perempatan Jalan Gatot Subroto. Berarti tipikal orang Denpasar itu tipikal orang cuek-cuek. Adi cuek. Oh, jelas begitu ya ngomong tuh. Inggih. Anggap, oh, ada nak metabrakan di Jalan Gatot Subroto, oh, di perempatannya. Yes, jebak. Yo, dah tuh. Eh, ada nak metabrak di perempat Jalan Gatot Subroto. Bebalio tuh, ada metabrakan kok ngasen gitu. Teko bu ambulan yo. Inggih. Nungkak masih monyet. Inggih. Wih, wih, wih. Yen si awak nak lengkap bunyi ambulan. Wih, wih, wih. Lengkap di Denpasar. Wih, wih, wih. Ini cara munyin si paling luwung kan, Ci? Ye, Negara paling bagus. Bagus. Nah, si bisa orang bagus. Bener. Contoh. Negara uli ada yang gumi ki bagus. Negara, ne nelik, ga galak, re rengas. Negara. Nelik galak rengas. Pantes dengan cicar barongsai deh. Barongsai tegas, artian jero ada yang gumi iban bagus. Ini luwung. Apa Bangli? Bangli. Ba. Ba. Bara. Li. nyidang artiang. Bang, bara, li. Maksud ci kéngkén né melang ci ngartiang gumin tiban. Men Bangli, bang, bara, li. Sing kéto. Jelék gumin ci wé. Eh, sing kéto artin Bangli nak luung. Man. Bangli. Bangli. Bang. Bang. Bara. Li. Bang, jangan berpikir malu. Bangli. Bangli. Bang. Bang. Bara. Li. Lingkungan. Bangli. Lingkungan yang merah-merah dan yang berani dan semangat. Berani dan semangat membangun seni dan budaya yang ada di Bali. Itulah Bangli. Seperti pepatah mengatakan, Cakep. Jaja uli katos. Apa? Bangli né bos, senggol dong. Awak kok bisa main seperti pepatah mengatakan. Apa? Sambal sero makacaan di kamar kos. Apa artinya? Sing nyidang ngamah. Maksud ci? Ini. Kuwi sambal sero makacaan, kéngkén ngamah. Pang misi arti, pang misi arti, cara cang jaja uli katos Bangli né bos. Nah, sambal sero makacaan di kamar kos. Artinya? Negara né bos, senggol dol. Apa? Senggol dong. Apa itu? Senggol dong. Oh, sendol. Ah. Senggol dong. Sing bisa ora senggol dong. Bener dong. Contoh. Sing bisa. Apa lawan dan Negara? Nyangga menang. Sadunduk. Danau lah. Tempe ising. Pusat pasing lah. Gunung? Melah. Gunung apa? Gunung Merapi, gunung meledak. Ijo. Di tipin awak. Ijo kali ya. Negara menang. Apa lawan Negara? Apa dotan ci? Mai bersaing. Mai. Di kuliner, di kuliner cang paling menang. Kuliner apa? Apa ada kunci apa leci aduh. Tuh, ani menabrak telur di perempat Jalan Gatot Subroto. Ané jagain ambulan, wih, wih, wih. Duh, bangga iki kuliner apa? Kuliner lah. Lah. Kuliner. Ah. Dijo. Di Denpasar. Peken ki sing lah. Kali lah kuliner. Sendol dong. Eh. Dini adua kebisa gare di Badung. Badung. Aduh, Bu. Nih kadang dini cewek jegég-jegég lomba ngerayu nih. Lan. Lan. Di Negara juara satu awak ngerayu. Nah, ci ngalih malu Niken, cang masaing ajak ci. Nih awak kerayu pang, Pak. Nih baju kuning. Kan baju kuning. Nih mapan jomblo yo koné. Wéh, léak barak. Boleh apa ada? Lo adanya baju putih. Baju kuning, coba takonin. Baju apa nih, Mbok? Oh, pink berarti benar. Oke. Salah wah. Yo ora baju pink tuh, iban putih, awak kuning berarti benar. Oke. Cinta itu membutakan mata hatiku. Sombong cuy. Wayah. Wayah lah Negara. Hai cewek. Bapak kamu kok tahu? Ah. Eh, lengah-lengah. Dia nak ngerayu tuh, ada pengandaian. Iya. Hai cewek. Hah? Bapak kamu tukang kéné ya? Iya, gitu. Nak misi ora kok tahu. Iya, nyawab kok tahu. Oke. Hai cewek, bapak kamu tukang kéné ya? Kok tahu? Ya, karena kamu telah kéné, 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 kéné. Oh, morahan nah. Ibi morahin puan bisa. Hei cewek, bapak kamu tukang kéné ya? Hei! Tuh, waduh tukang kéné, ini bumi Badung, cik, cik, ngelek-ngelek adi nih. Usah yo morahin, tukang kéné ya? Mara misalnya kok tahu ya karena kamu kéné, kéné, kéné. Sini. Gue sih ngerti, kéné contohnya saya nyontohin. Nah, contoh. Hei cewek, bapak kamu kontraktor ya? Iya, karena kamu telah membangun istana cinta di hatiku. Itu naik. Kok ini ya? Wah, Iban, wah, Iban. Nah, nah. Salah, salah. Lengah ya. Eh, Lang. Eh, cewek. Bapak kamu kontraktor ya? Adi kodé Pragata umah awak. Terus jujur. Terus jujur. Aja. Udah aja, terus jujur. Aja. Ngelengel pang ada pengandaian. Kodé Pragata umah awak, nawang umah awak nih cina. Ani kén. Umah awak yang nanti anggon seumah aja yo. Seumah ketika disatukan menjadi apa? Somah. So satu, mah, umah. Somah. Pragat, ya. Denpasar sing bisa pung rayu. Ya, bisa. Coba. Niki ana rinci. Tuh, nih baju kuning. Iya, tuh sing bisa ngerayu. Aduh. Jarang interaksi. Aduh. Peken sih lah. Sombong, Ci. Nah. Oke, moga bisa berhitung satu sampai empat nggak? Iya, saya tamat TK. Nya Mbok Gék aja, Cak. Mbok Gék, siapa sih namanya? Nggak tahu namanya. Oh, kéné carané yén Mbok Gék sih kéto, no. Lah, oh, oh, oh. Oh, itu harus sinusit. Bener ya, kéto kan. Nyana Mbok Gék sapa? Méh. Siapa namanya? Kenalin. Tapi enggak. Indah, aku Aa. Ada anjing modal. Aa. Pang sing kéweh yo ngeloin Aa. Panggilan mesra. Oh, yang cing apa dia? Aku manggil kamu Ii. Halo, Ii. Perkenalkan, ini A. Timpal-timpal awak itu artinya. Sing ngerti apa no yo? Ayo, tutur, rayu cang né, rayu cang kaco né. Né. Nah? Hai, cewek. Eh, misi genset kuping. Headset. Genset. Tuh, deh. Hai, ya, cewek. Dia mau tuh bangun genset, bahaya. Iya. Cek, awak Iwan, awak Iwan. Yén cang né makaca dah. Oh. Hai, cewek. Eh, bapak kamu jualan madu ya? Nggak tahu. Iya, karena bodi kamu kayak kongkongan nyawang. Ci lemo beler. Ci lemo beler. Yén kéto ci ngerayu nak lo, melaib nak lo. Eh, sing kéto, kéné. Sorry, Mang, sorry, Mang. Mbok Mang, mbok cangé né. Kéné jaran duna jujur kéto. Hai, kongkongan nyawang. Hei, tapi memperjelas. Eh, cewek kéto maksud. Ci sekarang ikan karayu sekarang, eh. Nih. Tetep indah. Oh. Nah, nah, rayu lah. Bu, bisa, Iwan, bondé. Yé, cang mondok ki ngerayu betul. Oke, indah. Hai, kamu siapa punya? Eh, yén to kanti masaut cang sing malu lain sekarang. Nah, misi mesin aja kéné. Oh, pantas ya kéto. Iya. Bodoh. Stres berpikir. Berpikir? Berpikir stres. Adi kéto? Kati jani sing lapeken gitu. Indah, kamu tahu nggak bedanya kamu sama genangan air? Nggak tahu, hah? Kalau genangan air itu sarang nyamuk, kalau kamu sarang eo. Waktu pertama kali. Ci biasa aja kéto, Bu, yo rayu ci barang, Bu. Dirimu, Adi. Nah, awak pun bisa lah tuh. Nah, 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 ini inginkan dirimu. Nah, nah. Hati tenang mendengar suara indah menyapa. Padahal awak gelora hati ini tak kusangka. Kau pergi. Nah, sabar, Cici, sabar, kan? Tinggal. Kéké maksud lemari itu, kéké maksud nanang ngoyong. Kanku. Oh, saya secara sehat, nih. Tak pernahkah kau sadari akulah yang kau sakiti? Oh. Kau pergi dengan emplek gaya, tumbuh banyak gigi. Oh Tuhan, ku cinta indah. Dong isi, dong isi. Sayang dia, rindu. Dong isi, awak. Inginkan dia. Dong isi. Utuhkanlah. Awak, Ibu, awak, Ibu. Rasa cinta di hatiku hanya padanya. Aku titipkan indah. Lanjutkan perjuanganku untuknya. Duké, isi di duké. Bahagiakan dia, kau sayangi dia seperti ku menyayanginya. Dan dia milikku malam ini. Kan memeluknya sampai pagi. Aja, aja, aja. Tapi bila nanti ku pergi, tunggu aku Pergilah Indah, kejarlah itu emplegan. Aku sudah ada yang baru. Lebih gemoy dari Indah. Aku rela berpisah demi untuk emplegan. Semoga tercapai segala keinginanmu. Cinderella di sana dengan bodi gemoynya nekep pipi cara celuluk gedenya. Jangan kau begitu. Don't judge the book by its cover. Artinya? Sing dadi kéto. Jangan lihat buku dari sampulnya. Ya. Oh, ini baru Cinderella, bawa sepatu dia. Ini sepatu. Sepatu kaca selem nih, kata. Loh, kaca mata selem, sepatu kaca selem. Makanya nih ngawag-ngawagin misi nyuang-nyuang kéto. Eh, sini apa magarang ci? Kau kadung ngigel magarang cewek. Man yo, kéto man, apa tuh? Sing kéto nah, raga néné. Biar ci jani dol ulian masalah besik menjadi bubar. Hah? Pada cara Bhinneka Tunggal Ika berbeda-beda tetap satu. Biar ci uli Bangli, cang uli Denpasar, ci uli Negara, penabuh ling Badung. Inggih. Jadi raga apa tuh tujuannya? Inggih. Adané yadnya néné né bo segilik segulung selulung sebayang tangko nyangro apa minakadi yadnya cara jani né. Benar, cie. Iraga té sing dadi magerengan. Benar. Sing dadi iraga mengagungkan daerah kita sendiri. Benar. Cara cang uli Bangli, ci uli Denpasar, ci uli Negara. Setiap daerah itu pasti memiliki kekurangannya masing-masing. Tapi marilah kita isi kekurangan itu dengan kelebihan yang kita punya. Benar, betul cara semeton dini di Munggu kanti nyidang mayadnya gedé kéné ulian apa? Ulian apa? Biarpun ada berbeda jenis kelih tua bajang, ada né ekonomi rendah, sedang atau di atas, tetep ané kunci besik dini apa? Apa? Mabesikan sangkal nyidang kanti ngarep yadnya segedéné gitu. Ini luar biasa. Benar. Wasudewa Kutumbakam, kita semua adalah saudara. Jangan kita saling pukul, marilah kita saling rangkul. Oh. Makanya kekurangan diisi dengan kelebihan. Mani yén dadong awak kekurangan gigi, bahan kegunaan ke negara. Oh, nggih, nggih. Nyangin gigi dadong awak. Kadang liu-liu gigi. Sing kéto ci biin kéné perkara. Cara iya nak Denpasar tuh utang. Nggih. Tawang sing ngelah peken, ngidih ke Badung, sana ngelah peken Badung. Ah. Hei, set. Malah tuh. Nyur, nyangir, nyur, nyangir, nyur, nyangir. Né jani kéné. Ingetang tugas ciné. Gumi gerubuk. Gumi gerubuk. Gerubuk. Gerubuk nah, gitu. Si panik, nah panik gumi gerubuk. Tumbén, tumbén ningeh gerubuk. Apa tuh? Gerubuk artiné jani nyama gelem, benjep bom mati. Benjep bom mati, benjep bin matanem gitu. Oh, gitu. Oh. Gerubuk, gerubuk. Sing kéto jani. Mana paling? Oh, bom bunyi sengtong, sengtong, sengtong. Apa sengtong, sengtong? Siap tuh bungut ciné apa luang apa ini? Gumi gerubuk. Ya ngapa kadén makada cang sing ngerti saja. Benar. Awak. Yén iraga dadi rakyat biasa. Benar. Kal maragadang bicara gedé buka jani sing nyidang. Tadi kéto. Ulian iraga sing ngelah kemampuan. Oke. Ulian iraga nu ngelah ané madan Sénapati Dadang Aling-aling dini di jagat Mangupura. Benar. Ané mapus patu sugra lambak ané kenane dening Cakra Wibawa Cakra Pinulah. Ida Jero Bendésa Gumiar. Jero Bendésa Gumiar. Pinaka tabeng widyang Dadang Aling-aling jagat Mangupura. Oh. Ini di Kledunginya. Ini di Kledunginya. Di Mangupura. Ngui. Mengui. Mengui raja. Mengui raja. Pan sing ulian ci jak icang. Nyangsan-nyangsan keras gerubuké. Men? Jalan matur-matur ke karang kepatihan tangkil ring linggih Ida Raka Riana Patih. Oh. Jero Bendésa Gumiar. Awak ora-orain nyina, awak tumbén tangkil. Tumbén ci tangkil. Oh. Ci ngerti nah ci. Uli jo. Aku Pak, li mengui. Yo nak uli joh, uli Jembrana. Kapah yang ngidang mai. Kapah ngidang mai, orin-orin yo. Nah, tuk-tuk ke cara. Kayaknya pian sing kena banci nggih, ampura, inggih, gitu ke jawab nah. Inggih, gitu. Inggih. Inggih, napi tu? Oh, kenten tu. Dogén lu. Inggih, napi tu, kenten tu. Amun tu, kan. Nah. Inggih, napi tu, kenten tu. Inggih, kenten, napi tu. Ah, kok bading? Inggih, kenten. Mabading. Sing, sing, mabading. Inggih tu, napi tu, oh, kenten tu. Inggih tu, napi tu, oh, kenten tu. Ah, mondok. Jalan.